Malɛ, ɛ jɛn ɛn gatdun Martin Awal a ta̱a̱ kɛɛl kɛ jalan mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Thurbil Gadin Pathot, the founder of Nuer Akɛl. Malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Yɛn a thi̱n. Kɔn a thi̱n mal gɔaa. Okay. Ɛ jɛn founder duŋ Nuer Akɛl. A walɛ ca nöŋ kɛ ɣöö bi kɔn bi thiec kɛ bi kɔn bi ŋa̱c kɛ mi lot Nuer kɛɛlɛ. Ɛŋu mi lot Nuer kɛɛlɛ kä ji̱? Kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ɛ cak i̱ Nuer kɛɛl. Gɔaa, kɛ nhiam bä rɔ lar yɛ. Ca dee Thurbil Gadin Pathot. Ja̱a̱ŋ Nuer Akɛl founder. Kɛ mi lut name cɔal Nuer Akɛl jɛ. Nuer Akɛl ca kɛ tekɛ min, tekɛ te yɛ pethin. Right. Te yɛ peth, na gua̱a̱th ɛ däk ɣɔw kɛ jɛ. Ni kɛ 2013. Mëë cɛ tuɔɔk ɛn wun ɛn bi rɛw tuɔɔk dhɔr mi jal South Sudan. Cuɛ tuɔɔk la ɣöö cäŋ bi raar kɛ ti kɛ bi kä Ethiopia wala bi ni. A gua̱a̱th ci ben thi̱n mi ci ben kä South Sudan ci ben rum kɛ nyan riɛk gatdan. Ma ji̱ Nuäär ba yi̱ näk. Nɔmɔ cuɔyɛ nöt. Nɔmɔ ɛ 2013 nɔmɔ kä Juba. Ko cä ŋa̱th thi̱n riɛk gatdan ɛ tuɔɔk kä Juba. Mëë cä ben kä Makal kä on 18 kä pay 12, the same 2013. Cu cop ni ɣän kä Makal, cukɛ bä wä kä UNMISS. Mɛ cakɔ wä kä UNMISS ɔ, cuɛ do̱r diaal wä rɔ thac rɛy UNMISS. Cuɛ rɔ marɛ la kɛɛl kɛn diaal kɛn tuay rɛ diaal ɔ. Mëë ci riɛk, mëë tɛ̈r kɛn ko̱r mëë yɛ tuɔɔk. Mëë bi bek kɛ Nuääri diaal näk kä Jikäny. Kulɛ wä kä Makal. Mi ci ko̱r nyieny raar kä nyieny kɔ rɛy ɔ jɛn the same day. Wä kɔ riam kɔ naar rɛy ɔ. Cuɛ Nuääri wä cuɔ̱ŋ rɔɔdiɛn. Ɛn nɔmɔ cuɛ la rɛwdɛ, cuɔ kɔ juɔc. Kä yo̱o̱ nɛɛkɔ bä cuɔ kɔ juɔc raar. Cuɛ la rɛwdɛ nɔmɔ. Pek ku ci Nuääri diaal ca guɛy kui̱ kɛl. Yes. Ɛ tuay rɔɔkiɛn. Mëë ci cä ben ro̱l ɛmɛ kä Ethiopia kɔn pa̱ny ta̱a̱ kä Ethiopia. Kɛ 2016. Mëë cɛ tekɛ rual mi tuɔɔk kam do̱r mi cɔal i̱ Nuäär. Kɛnɛ do̱r mi cɔal i̱ Anyuak. Mëë ci mɛ yɔn ɛmɛ cɛ tuɔɔk. Cu nɛy ni luaal wä rɔ nyɔk ma thac rɔ̱diɛn kɛɛl. Cukɛ mat kɛ kɛn do̱r tɔ̱. Mɛ tɔ̱tɔ̱ mɛ cikɛ la käth da̱a̱n diɔ̱k. Mɛ cä käth ti cä kɛ guic. Cä wä gaat Nuäär ciɛ ŋuan. Kɛ ɣöö ɣän bä mi ba riɛk bɛ jek. Kä dɔ̱ ba kɛ riɛk mi cie ma bar ni rɔɔdä kɛ jɛ. Gua̱a̱n cä rɔɔdä kulɛ lany thi̱n. Cä raan mɛ nyɔk jiäk ɛ lar min ɛ kɔn do̱r kɛɛl kɔn ɛ jɛ. Mi cɛ riɛk ɛ lɛt kä ba bɛ näk kɛ jɛ. Jɛ reason ɛ lar ni ɣöö Nuäär gula kɛɛl. Kɛ gua̱a̱th mi cär kɛn ɛmɔ cuɔ nɛmɛ cɔal i̱ Nuäär Akɛl kɛ 2016 cuɔ ku create. Right. Bi raan ku la thiec kä gat gatdiɛn Nuäär dee la kɛl i̱di. Ba yo kuën käth ɛ yi tuɔɔk kɛ ɣöö ni mi cakɛ ni ciöt mi cɔal i̱ Nuäär Akɛl. Ɛ ɣöö mi ci riɛk mi yɛ tuɔɔk la cuŋä kärɔɔdiɛn. Kä thilɛ ɣöö raan ciɛ ŋa thilɛ ɣöö ɣän ba nikä ba ji̱ moc riɛk. Right. That is why cɛ ɣän lead to ɣöö nɛnɛ bä nɛmɛ cɔal i̱ Nuäär Akɛl, bä cu cak. Cä na jiö Nuäär ciɛ ŋuan, Nuäär gula kɛl. Okay. Kɛ ɣöö ma ji̱ ka̱ny ci riɛk lät ɔ. Kä ŋän nɔŋ ŋä raan Pa̱a̱n Gak kiɛ ŋä raan Lɔkä. Kä ba ŋä bɛ näk. Ma luni ɣöö Nuäär Akɛl, ci Nuäär cikɛ ŋuan. Ɛ jɛn meaning ciöt mi cɔal i̱ Nuäär Akɛl ɛn jɛn ɛmɔ. So Nuäär Akɛl, kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. As a founder of Nuäär Akɛl, ji̱n dee ciɛ ji̱n aware kɛ ɣöö tekɛ nɛy ti kɔŋ ti use Nuäär Akɛl on social media, tekɛ ram mi dɔ̱ŋ mi ŋa̱ckɛ bä, but cä ciötdɛ bi mention, tekɛ a line. Dɔ̱ŋ ŋa̱ckɛ jɛ as a founder of a Nuäär Akɛl. Jɔc picture dɛ. Dee ciɛ yɛn te yɛn kä agreement ɣöö bi kɛn ciöt bi kɛn ɛ use. Yes, jɔw mɔ cɛ tuɔɔk kɛ May. Cä jɔw mɛ yɔn cä liŋ la ɣöö ca Nuɔr ɛ kɛl. Ca kul la̱r la ɣöö dee tekɛ leadership mi luɔt ni dɔ̱r. Mëë cä ji̱ kɛ te kɔn la̱r kɛ program mëë cä kɛ jek. Cä ram mëë kuël ran ɣöö ni dee la ran Nuɔr dee la kɛl. Kä dee jakä name dɔ̱ŋ dee Nuɔr unite. Kuɔ jiö wurɛ ala nɔmɔ a copyright. Cä gɔaa. Kɔn ruac ɣä mä bä nhɔk kɛ cä i̱ bi nhɔk. Ala nɛmä cä nɛ kɔk kɛ yɔw. Ɛ cä muɔc ni kä malayin dolari. Cä nɛ go̱r cä i̱ kɔk. Right. Takɛ mission kɛnɛ vision. Mä cakɛ ni ciöt ɛmɔ. Ɣän bɛ cä lan ɣän luee bä ɣöö yɛn ɣöö ala yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ la̱rkɛ ɣöö bi Nuäärä bi jal kɛɛl ɣän nhɔakä jɛ. Duundɛ ni ɣöö nɛnɛ mɛrɛ ruac ɛŋä, ruac ɛŋä. Okay. Ɛn cä mi̱en ni ɣöö nɛnɛ ba jɛ kɔk. All right. Ram mi dɔ̱ŋ use yɛn te pa̱ny. A use lat ni ɣöö lotdɛ ni ɣöö nɛnɛ do̱r bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Right. But mëë yɛ tekɛ mi dɔ̱ŋ dee ran ama thi̱n. Dee la̱r yɛ bä yɛn Nuääri. Gua̱thni diaal dɔ̱ŋ tia̱a̱ thi̱n. Ala nɛmɛ cɔal i̱ Nuäärä kɛɛl cä ni go̱r bi na ŋa̱r kɛ jɛ. Göör ni ram mi laarä cuɔ̱ɔ̱ŋ luni dɔ̱r mi cɔal i̱ Nuäär. But mi ti kɛ your own business. Mi ci luni nation. Cä mat kɛ ji̱. Kä gua̱th bi apply thi̱n ɔ. Ti kä ɣöö nɛnɛ bä luk kɛ ji̱. Right. Right. Jɔw mɔ dee lar ɣöö nɛnɛ gɔaa ɣöö bia tekɛ ŋäc. Okay. A ɣöö nɛmɛ cɔal i̱ Nuäärä kɛɛl ciɛ mi kɔakɛ. Right. Cäŋ ci rɔ rial kä kɛ ŋuni cä kɛ gɔ̱r. But go̱o̱r ni ɣöö nɛnɛ bi do̱r bɛ jal kɛɛl. Right. Jɛn a lar ni ɣöö Nuäär ciɛ ŋuan, Nuäärä kɛɛl. Kɛɛl. Cɛ ram mi dɔ̱ŋ bi ɛ use ɛ bɛ la duundɛ. Cɛn ɛ go̱r ram bi ɛ use ɛ business bä cɛn ɛ go̱r. Kɛ ɣöö jɛn ɛ company name kä ŋa. Ca ŋa̱c everywhere. Ti kä South Sudan, ti kä Sudan, ti kä Egypt, ti kä Western world, everywhere ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö Nuäärä kɛɛl. Ɛn gua̱ndɛ ɣöö ŋa. Ji̱ ram ɔ dɔ̱ŋ ɣɔ̱ɔ̱ni jɛ dɔ̱ŋ di riɛk ɣɔ̱nɔ ciɛ bi luäŋ. Ɛn jɛ nɔ ciɛ bi luäŋ. Ku duɔ̱p in di luäŋ in dee la mi kɔk wi̱cɛ. But gua̱ndɛ cɛ yɛ go̱r ɔ ba kɔk. Cɛ jɛn. Dee lar jɔw mɔ jɛn jɔw dee lar ni ciɛ mi kɔk. Ɛnɔ kä ram mi ciɛ ɣɔn a ŋäc yɛ gua̱a̱m bɛ apply thi̱n. Ta̱a̱ thi̱n Ethiopia bä jɛk. Kä mɛ South Sudan bä jɛk. Right. Kä ŋu ma di lat has a message kä nɛy ti dɔ̱ŋ ti la lɛl copyright, ti use name nɛy ti kɔŋ nyin company ni ti kɔŋ. Kɛ bi kɛn a jiɛk kɛ dɔ̱ŋ da kɛn a use has their own benefit, into their own benefit. Ɛŋu ma di thop kɛ la message kɛ dɔ̱ŋ ciɛ Nuäärä kɛɛl kä rua ciɛ ta̱a̱ ci example nɛn. Kɛ ram ɛ dɔ̱ŋ ci ciöt company du cɛ use into his own. Kɛ ɣöö duŋ mi te yɛn kä agreement dɔ̱ŋ dee kɛn i̱ post dee kulɛ jɔɔc ɛ ɣöö gal ɛ tekɛ kɛɛl lät kɛ ji̱ kɛɛl as a founder of Nuäärä kɛɛl. Ɛŋu mi di thop as a message kä kɛn i̱ ti lät ti ciɛ tɔ̱tɔ̱ni kɛ ɣöö dee kɛn cuɔ̱ŋ? Aywa. Ala message, my message to every ram mi dɔ̱ŋ di mi cɔal i̱ copyright derɛ ɣɔn. Dee jiö ji̱n ɣöö it's better a ɣöö dɔ̱ŋ di duundu mi mɔ duundu dee create ni jɛ. Instead mi bi duɔ̱ɔ̱r bi yɛ jiäk kä media bi rɔ cu ka̱p thi̱n. An nɔmɔ a riɛk. Kɛ ɣöö ci rɔ no̱o̱ŋ riɛk mi nan kɛ ji̱. Ɣɔn gua̱a̱m mi dɔ̱ŋ, ɣɔn mi dɔ̱ŋ dee rɔ lot kɛ ji̱. Kɛ ɣöö ciöt tekɛ thi̱n. Ɛnɔ mi ci ciöt ji̱ kä gua̱nɛ. Please cu lɛ tac. Cä rɔ ciöt mi dɔ̱diɛn. Cä ni ciöt mɛ ca ɣɔn ro̱l mɛ. Cɛ tek ɣɔw ma Nuääri kɛ ŋu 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 ŋuan ŋu kɛn diaal a wä pɛn kä Nuäärä kɛɛl kɛn diaal. Yeah. Ta̱a̱ dɔ̱ŋ tuɔɔk ni business. Kun a compete kɛ name. Ciɛ jɛn. But di yɛ ran mi ya lɛli bɛ yɛ ciöt mi ya ɣɔn yɔ ba jiö duŋ gatdɛ gatdin. Ɛnɔ. Bɛ wä pel ni mi bi wä cuɔ̱ŋ ni Nuäärä kɛɛl. Kɛɛl. Ɛ jɛn. Ko ca jiɛ jɛn name in kun Nuäärä kuɛ kɛ unite. Unite. Ɛ jɛn mɔ. Ɛn in lar ni ɣöö a yi ram mi dɔ̱ŋ bi ciöt mi ca cak raan ɛ bɛ wä bɛc. Pɛlɛ. Go̱o̱r mi dɔ̱ŋ dee gɔaa ala ciötdu mi ci bi wä tekɛ rual. Ɛn jɛn dɔ̱ŋ dee kam ɛn ram mi dɔ̱ŋ ɣɔ̱ɔ̱n diɛ derɛ ciöt ran derɛ ɛ naŋ. Ɛn jɛn. Okay. So riɛl dɔŋ di thop Nuääri kɔn ko dɔŋ däkɛ wä nhiam a gɔaa rɛy cieŋä. Riɛl di thop kɛ min dɔŋ däkɛ rɔ com kɛ jɛ rɛy cieŋä rɛy lätɛ. Kɛ ti dɔŋ ta̱a̱ dɔŋ tekɛ thi̱n rɛy cieŋ ni kiɛn. Ala Nuääri. Ta̱a̱ wee kɛn ta̱a̱. Mään puɔ̱ny na thɔr biɛl ci lɔ yɛ tɛk. Ala duur ta̱a̱ dɔ̱ŋ kua̱ lar ɣöö Nuäärä kɛl kɛ jɛ. Mëë yath ni Nuäär kä ŋuan. Nuäär kä ŋuan kɛ greater. Ta̱a̱ cak kɛ Nuäär kä ŋuan kɛ jɛ. Mɛ kualɛ bä no̱o̱ŋ ni ɣöö Nuäär da̱a̱ la kɛl kɛ jɛ mɛ. Ɛ ɣän inɛ yɛ Nuäär wä ko banɛ jal kɛl. Ala raan a raan. Cu la lo̱ŋ ni mi tɔɔt mi dɔ̱ŋ ci raan a lät kä ji̱. Bi cu kɛy bi raan mɔ bi ɛ ba̱ny piny. Thilɛ do̱r mi thilɛ duer. Human being kɛɛliw la tɛɛrɛ dueeri. Duni ni ɣöö nɛy di jäl kɛɛl kɛ nɛy di pal rɔɔdiɛn kä. Cɛ do̱r ɣöö kiɛn ruac kɔn kä kui̱diɛn ɛ pa̱ny. La ɣöö nɛnɛ ɛ duur mɛ nhɔrɔ, ɛ duur mɛ nhɔrɔ dɛ. Kɛ nɛy ti päl rɔɔdiɛn kä. Nɛy ti thil päl kä. Nɛy ti thil päl kä. Nɛy ti tɔ cikɛ jäl kɛɛl. A cäŋ bia lɛn family bä. Mi ca raan bi päl duer in ci dui̱r. Ba lɛ päl. Ciɛ dee la family. Ala nɛy ti jäl kɛɛl kɛ nɛy ti pal kɛ rɔɔdiɛn kä. Kɔ Nuääri kɔ banɛ buɔmä. Ŋi̱i̱nɛ rɔ kɔ banɛ lɛ tekɛ secret. Mɛ tɛm mi ci kɔn mar cäŋ mɛ nyuur kɔn kɔn nɛy ti da̱ŋ diɔ̱k tɛ. Nɔŋ ni jɛ wä nɛnɛ mɛ tɛk mi ci kɔn ko tɛm mi dee happen mi dee kɔn jak ko dee kɔn guac kɛ jɛ. But janɛ ko nɛn nɔmɔ pal ni jɛ. Ko banɛ kulɛ jal kɛɛl. But mi ciɛ continue cɛ gɔaa. A jɛn la no̱ŋ kɔn bi kɔn dee piny. A ɣän ŋi̱i̱n rɔk kɛ päl kä. Thilɛ ram mi ci duer. Kuoth kä ruaadɛ jɛn ci duer. So cia mi cia liŋ kä gua̱ndan kɛ dämandan ni Thurbil Gadin Pathɔt, the founder of Nuäär Akɛl. A jɛn a can rɔ päl kä. Da jɛn la thuɔk video kä dan, a jɛn ɛn Gatdun Martin, bia tekɛ mal.